Šao sam prije i na ulici sam vidio jednu malu ptičicu, vrabac. Mislim da se smrzla. Živa je. Moram ubaciti u auto da se ugrije. Mala. Ti ćeš tu da pogineš. Zima ti je, mala maza. Zima ti je, ali sad ću da te ja ugrijem ovdje u auto. Bila je na sred ulice, bukvalno na bijelu liniju. I smrzla se. Ajde, sad ćemo da ti damo nešto da ručkaš. Smrzlo, mali. Ajde. Daj krila da ti razmrznem. Ajde. Ajde. Седим се грие, pa će zašiti. Sad je na sigurno. Ovaj topli dom, a?